Odela bann sif, odela bann analiz ekonomik, e ki manier dan lavi de lapopilasion, ki pou arive an 2010, ou le dir. Ki manier lavi pou ete an 2010 pou lapopilasion? Eski li pou soufer mwins? Eski li pou mie? Eski lavi pou vinn pli fasil? Eski so lavi pou vinn meyer? Kit Tiong. Bon, teknikman, ou trouve li kouma sa boug ki li al kot so dokter, li gagn tou so bann indikater, so pou, so lefwa, so leker, tou analiz, trouve kouma dir li pe fer ameliorasion. Kolesterol tou inn ameliore, tou pe ameliore. E ou kone, ou bizin kone depi kot tou inn sorti pou ameliore. Parski ou sort dan enn low base de 2.8, technically, tou inn fer enn rebound, li vinn 2.8, li vinn 4.3. Anfin, me pa kapav tap lame koumsa. Se sa ki mo pa dakor, parski ou pe anbet dimoun kan ou fer bann zafer koumsa. Ou pe fer dimoun la krwar, kouma dir, ou'nn fer mirak, ou'nn fer enn zestion exsepsionel, enn performans ki Madam Clinton kas disik lor ou latet. Fode pa koz bann langaz koumsa, parski sa lepep la, li'nn fer boukou, boukou sakrifis. E dayer, mo'nn dimann dan enn emision ki bizin bes TVA e bizin ogmant so saler. Minis de Finans finn ogmant li, me mo dir minis de Finans, se so gouvernman finn ogmant li par 3.5%. Right? Sa isi, avek boukou de zes, boukou defor. Zordi ki nou trouve? Li ena 2.2 miliar, li pa kone kot li pou depanse. Li dir, mo pou fer kan sikriye, mo pou fer 200 milion, mo pou zet dan NDU, mo pou pran CWA. CWA, dan larout, dan si. E sa, anplis de tou seki inn mete dan bidze. Sa ve dir ena larzan la, me ki pe fer sa larzan la, mo pe dimande? Dakor. Alor, seki mo le dir, ou gagn problem dan 2001, dan 2010, ki fer, parski ena enn inflasion ki pou monte. Parski deza, bann komodite, bann matier premier, pri pe monte. Right? Nou pe santi li la. Lenn finn gagn lasesres, laba inn gagn monsoon, ou get sa vag de frwa ki pe ale partou la, donk bann pri agrikol partou pou monte. Nou pou gagn problem inflasion. Deziem zafer, nou pou gagn problem kot zordi Lasinn pe vinn ankor plis konpetitif. Parski Lasinn, li pe anvi ratrap sa lekar ki ena ant li avek pei devlope la. Donk, li pou konpetitif, so, li pou kas pri, li pou prodwir plis, so dimoun finn gagn ti problem avek somaz, so dimoun pou travay pli dir ankor. Donk, pri Lasinn pou vinn pli ba. Setadir, nou pou gagn problem pou compete lor lesel internasional. Internasional pou nou bann prodwi. Ki ve dir pou nou aster, vwala, nou pou inport tou nou bann manze, tou nou bann prodwi pli ser, akoz inflasion ki pe fer commodity boom. Nou pou aste tou nou bann, sa, nou pou export tou nou bann inportasion pli bon marse, parski nou bizin compete ar Lasinn ek Lenn. Alor, donk, nou dan enn sitiasion de deteriorasion dan le term de lesanz, e dernierman, nou fini trouve ki somaz inn koumans ogmante. E kifer nou pa fer fas sa realite la? Kifer nou pa dir nou popilasion, ou'nn fer sakrifis, me ena ankor sakrifis pou fer, ena pli gran problem pou vini, nou'nn dimann nou ser sintir pandan 4 an edmi, nou'nn sere bien, nou finn larg enn tigit 3.5, nou'nn donn nou, apre boukou de difikilte, apre boukou de diskision, ena ankor uncertainty, insertitid dan lanvironnman, dan lanvironnman global. Me 2010, li pa pou sa kalite fasil la, napa finn mirak, kouma dir, ou'nn fer mirak, kouma dir, bonom Nwel pou vini avek enn ta zouzou pou ou. Li iresponsab, seki gouvernman pe fer la. Me li dir ki nou pa bizin konplezant, li dir selman. Wi, be sa li pe dir pou laform, me dan lakonteni ki pe arive, dan lakonteni ou pe kasiet bann sif, ou pa pe dir ki pe arive, ou pe dir ou pe kas enn gran pake dan touris, ou pe amenn boukou touris, ou pe, san paspor dimoun pe kapav vini, ou'nn resi aret le deklin. Enn expresion mama zame mo'nn tande. Aret le deklin. Me ou'nn kas enn gran pake, ou'nn aret le deklin. Ok? Dakor. La, BPO pe bizin dimoun, nou pa pe fouti gagn dimoun. Me pandan 4 an edmi ki ou'nn fer alor? Pou form sa bann dimoun la. Pou kapav kree potansiel e formasion sa bann zenn ki pe rod travay la. Se iresponsab sa zestion la. Ki manier ou krwar kapav? Sa isi, sa BPO la, zis bann etranze ki pe dimann travayer la, hein? Se bann BPO franse, bann BPO etranze ki vinn la, finn instale, pe expand, li pa pe trouv travayer. Morisien li mem, li pa ankor rant dan sa BPO la, bien li. Dan sa biznes la, be wi, si Morisien li koumans konpran sa BPO la. Me li trouve ki kreno ena, li koumans gagn so formasion, li koumans gagn know-how, li konpran so marketing, kouma finn fer dan textil, ki lontan zis Hong Kongais ti pe vini avek bann etranze, apre Morisien gagn sa teknik la, li metriz li, li koumans trouv marse, li koumans devlop so marse, li koumans anplway dimoun. Me ou bizin koumans inport dimoun dan sa pei la. Dakor. Nou pou vinn etranze dan prop pei sa. Abib, mwa, mo ti anvi azoute ki, par exanp, enn minis de finans, Rama Sithanen, inn revini. Li dir koumsa, an 2005, ki nou pou fer sakrifis pandan 2 an, apre lasitiasion pou ameliore. Zame li pa ti dir plis ki sa. Me finalman, ler nou gete, nou fer sakrifis pandan 5 an. Ok? E ki sitiasion pa'nn ameliore, selon ou? Be, sitiasion pa'nn ameliore parski, par exanp, somaz. Ou kone, enn fwa Ramgoolam dan parlman, li ti dir koumsa, sa to somaz ki CSO done la, nou bizin azout 2 poursan ladan. Akoz seki ti arive dan VRS, ti sanz kalkil, fason kalkile. Dakor, dakor. Donk, somaz li 10 poursan. Ek apre, ou kone, nou bizin koumans investi dan bann zafer ki pou rann nou konpetitif. Donk, nou kapav dir ki, an 2010, konpare a 2009, bann inegalite pou kontigne dan nou sosiete, wi, ek sa zafer perspektiv inegalite kontigne, persiste, ranforsi. Ou kone, ler an Lamerik, Ronald Reagan ti bes dernie to taksasion par 10 poursan, sa ti kree enn inegalite inkrwayab. La, Sithanen pa'nn fer sa la. Li'nn aplati zafer la net. 15 poursan tou dimoun. Tou dimoun. Sa, se enn reset pou linzistis sosial o maximum. Donk, inegalite ogmante. Wi, inegalite o maximum. Anplis de sa, ek enn linflasion de 47 poursan pou bann pov, li fer an sort ki ou'nn kree lapovrete masivman e ou'nn kree enn sosiete extrememan inegal. Inegal. Ek aster, se dernie tan, non selman ek nou sosiete domestik, ou'nn kree bann gap, anplis ou'nn amenn enn nouvo klas bann dimoun ki siper ris, donk li vinn ankor pli inegal. Dakor. E pa selman sa, pa selman sa. Ki pe arive, seki ankor pli grav, ena enn inegalite grandisant. Ou ena de klas dimoun, seki ris pe vinn pli ris, seki pov pe vinn pli pov. Mintnan, pli grav ankor, swadizan pou eradik lapovrete. Aret, ki li pe fer? Li pe donn loto. La, avek enn gran fierte, gouvernman pe dir, nou'nn resi lans loto bien vit. E nou pe ramas 400 milion roupi 18 lerm la. Premie 3 mwa, nou ramas 400 milion roupi. Right? Alor, se par loto, se par bann bookies, kazino, zwe pike. Alor, li pe donn sa lepep la, ou kone lontan, dan Rom, ti pe donn lepep panem et circenses. Apel sa, nou donn zot dipin, avek nou donn zot sirk, lamizman. Wi, fiel. Pa zis lamizman, lion pe touy dimoun. Nou pe lager ar lion, ou si ou get fim Spartacus, ou pou trouv sa. Me sa ki li pe fer ar sa lepep la. Alor, li pou tir larzan lepep, right, pou li eradik lapovrete. La ki li'nn fer avek sa employment, de nouvo lalwa lor labour la. Li'nn ogmant kontribision travayer, ki pou fer? Pou finans so prop lisansiman. Right? Setadir, li pe tir ar ou mem pou li selektivman, ou mem pou finans, ou mem pou finans ou prop lisansiman. Dakor. Sorry, Abib, mo pou donn ou enn lot pwin ankor. Sa enn kou la, on top of that, li vini avek enn devaliasion. Me devaliasion, sa, li pe dir inflasion, enn tax lor pov, me devaliasion la, li enn pli gro tax ankor lor pov, sa. E nou, nou kontigne peye kom konsomater. Me devaliasion, li fer sa roupi la pena, exakteman, sa roupi la nepli ena valer, ou inport tou pli ser, be ou bizin pey sa, sa enn kou la ou pa kapav peye. Ki ou pou fer? Ou pena travay. Ou koumans tras trase. Ou tras trase. Ki ou vinn fer? Ou al zwe kazino, ki ou al fer? Ou al rant underground. Ou vinn marsan ladrog. Ou vinn marsan anbilan. Ou vinn tou sort kalite bann travay ki pa bizin fer, la ou al rod ou larzan. Ala reform. Ala reform ki nou pe gagne isi. Dakor. Nou sorti enn tipe dan lareform e nou rant dan lot size rapidman parski letan pe al touzour. Nou kone ki an 2009, e depi pratikman 2005, 2006, me sirtou 2008, 2007, 2008, 2009, finn ena enn sertin nonb de kontrovers sur le plan ekonomik. E nou pran enn parmi bann kontrovers, se Rama Sithanen dir ki se additional stimulus package de 2008 ki finn ed fer nou pei, donk amorti lakriz, amorti bann sok, e nou pa'nn gagn tsunami ni siklonn. E donk, ena dimoun dir ki ASP inn sov plis ki 4000. Pa zis Rama Sithanen dir sa, mem sekter prive dir sa, mem Raj Makoun inn dir sa. Ou kone, sekter prive, li asiz lor, li em donn kas so bann kamarad. Koumadir Labank Mondial, so zelev se Moris, normal li pou donn enn meday, li pou fer enn konferans pou dir bann lezot pei afrikin, get Moris kouma enn kas gagn enn gran pake, les nou fer enn biro.